compress nga. Pitik nga image boy, pitik nga. Harap R1 boy, harap R1. Harap lang ha! Harap lang, gago hindi pa pumapasok. Harap lang boy. Sumipat ng mid, puking ina. Diyan na to, habak ng mid boy. Wait lang ha, dito lang boy. Harap lang mid, lalabas ulit yun. Ready boy, baka mag-L yung MP ha. Okay, go press, baba ulit. Tangin na. Okay, baba boy. Hindi ko na nga sasabihin, tinatakbo niya eh. O tara, pitik image pa, pitik lahat. Ay, pumasok ang puta. Bahala na kayo man ito. Pag pinatakbo ko, angat agad ha. Tangin na, nag-PK pa sa labas. Godlike si Anton to, no? Pinapauna nila yung MP pumasok. Dito lang. Ba't palibot kayo ng libot? Pukin ang ina nyo. Tanong boy. May kiti-kiti. Wala ka muna mag-MH boy para di makapaglibot ng mga to. Wala mo na mag-MH. Ito lang, compress lang mo na dito. Compress lang ha. Wala mo na mag-MH boy. Wala, nagpipigay na naman sila doon. Anong gagawin natin? Hindi na lang magbahayan, sabay sila pumasok na mid eh, no? Wait lang ha. Wala mo na pipitik yan, Ba nagko-command sa MP si Bones naman. Okay nang ina, bobo naman mag-command yung bobong yan. Si Bones 4-2. Si Bones Porto, potang ina mo. Porto yung height. Ay gago. Yun o, yabang mo, ang tangkad mo ba ya? Sabi ng Portry, no? Yabang mo, 4-3 Tatanggal naman ako sa kanya. Boy, Porto siya. Si Bray Ay, Porto. sorry. Oh, nasa mid na, wait lang boy, lalabas ulit yan. Lalabas yan boy, wag. Wag yung MP boy, yan dyan. Pitik nga image boy. Ready, arangatin natin, A3. Tuwan RRR boy, RRR. Gaya katar boy. Ito, ready. Enawan. Pitable po. Kaya ka tarboy, reso patay. Alright, babalik kayo boy, wala mo na papasok dyan. 3 to, tara, baba. Push yung baba boy, pamid. Pasok mid yung mga namatay boy. Kaya tulak nyo dyan, tulak nyo boy. Tulak nyo. Pasok mid yung, angat mid agad ha. Phoenix boy, angat pa boy, angat mid. Angat, pasok mid yung mga namatay ha. Okay, pasok mid. Wala, hindi tumuloy Phoenix. Kaya angat mid boy. Angat. Patayin nyo ba yung mga nasa mid? Gago, pinapatay kayo ng mga archer oh. Dali boy. Dali, reso nyo ngayon. Wala na. O, compress boy. Pasok ar na lang yung mga na-late boy. Trapitik miss boy, ready. Tara, 3, 2, 1, baba. Ito, lawarar boy. Lawarar boy, ready, 3, to, tara, angat. Ready, 1. Punahin nyo yung box boy. Pasok ar yung mga namatay ha. Punahin nyo yung box. Harap, Arto, ready, 1. Arto, harap. Arto boy, harapan nyo. Okay, tulak nyo boy. Mabay yung miss nyo. Tulak nyo, Arto. Pasok ar lang yung mga namatay ha. Okay, reso ay para may score kayo boy. Okay, palag pa, box nga, may mga archer pa. Harap pagdan boy, parte nila Lel. Huwag niyong babayin ha. Huwag niyong babayin boy, mamamatay lang kayo doon. Pasok ar lahat. Pasok ar boy. Kill yata yung pin. So, ano yung steal? Pabi. Oh. Compress boy, reso niyo pa itong mga to. Kung kinanginan yan, tae. Ay, no. Reso niyo boy. Asa yung MPB? O, tara, pitik image nga. Ready, tara, 3, to, tara, baba. Lawaral boy. Lawaral, papala, ready. 3, 2, 1, angat boy, habol buntot. Nice lock ko Nintendo. Angatin nyo pa, L2 pa ha. L2, angat, ready na 1. L2 boy, may splash na tayo dyan, car. Kaya tulak pa, L2. Wala, napatay sa akin. O, balik na L1 boy, bako na namatay. Balik L1 boy, harapan niyo Phoenix boy ha. Balik L1 boy, balik L1. Pasok kayo yung mga namatay na o. Phoenix boy, tulak pa. Tulak niyo pag manipis lang yan o. Huwag na kayo magtira pa, putang ina ninipis ng kalaban eh. Pasok kayo yung mga namatay boy, yung mga di nareso. Gapang yung mga nareso boy, kita natayan. L1 boy ha, L1 lang. Pabil na, best. Thanks.
Sino yung slow? Okay, napasok L pa. Wala trapiting MH, boy. Ready, tara, 3, 2, 1, baba, boy. Palaser tayo. Baba, lower mid nga, low mid. Wala magle-laser, low mid. Angatin natin to. Ready, in 3, 2, 1, angat, boy, 1. Pangatin nyo, kaliwat kanan, boy, Angat pa. Orap lang baba, angat na lahat, boy. Mamamatay kayo dyan, angat. Angat kayo, boy. Yan yung mga archer na maulit dyan, boy. Dito tayo, tapala, ready. Kaya 3, 2, tara, gaya, babay nyo rin. Babay nyo, boy. Gaya, babay nyo. Tulak pa. Tulak pa, boy. Linis. Linis lang, angat na, boy. Angat na. Bilis. Abulin kayo na MP, boy. Linis na, upper. Pasok din yung mga namatay. Dali, makro ko. Dito lang, wag na isa bilog, boy. Upper agdan lang. Wag na isa bilog, upper agdan lang, boy. Dali, gagalawagan tayo. Trapitik nga, MH. Gare, di baba. In 3, 2, 1, baba, pa L. Kaliwa. Elboy. Langatin nyo. Ito na, ready, 1. Gago na. Isip yung kaliwa. Kita. Okay, angatin nyo pa, boy. Angat pa, boy. Angat. Papasok Phoenix yan. Okay, angat lahat. Angat. Reso pa tayo. Pasok L. L muna. L muna, boy. Reso. Reso pa. Pasok L agad. Huwag na magantay ng resibo, boy. Bangon agad. Gali, papagalaw ako, boy. Huwag na yung magantay ng reso, boy. Pag alam nyo hindi kayo priority, boy. Masasaktan lang. Kayo pitik tayo, Miss Garo. Tara baba. 3, 2, 1. Tara baba. Low mid. Ikaw lang, MH. Hindi rin ako inaabot. Low mid lang, boy. Baka umikot yung Phoenix. So, tara angat. 3 to, tara angat na. Nasa taas na si Pilin, ha. Angat, boy. Wala ko MH, boy. Angatin nyo na. Angat, boy. Angat agad. Dali, wala akong vision ng Phoenix. Baka umikot. Reso nyo, ma? Pabinga ako, kaibigan. Ayun na. Ayun, tapal lang, boy. Ready. Tapal. Ready, 1. Tapal lang, angat yan. Tapal lang. Tangina, na-expression ako, boy. Wala akong image. Hindi ako makababa. Pukin ang ina nyo. Na-splash yan ako sa inyo. Tinan nyo, nasa baba na kayo. Pasok kami, boy. Angat naman yung kalaban, eh. Okay, yan. Wala. That's one. Compress pa. Tara, pitik image, boy. Ready, baba. 3, 2, 1, baba, angat. R, 5, 4, 3, 2, ready. Itabula yan, boy. Itabula ito. Angatin nyo agad, boy. Angat agad. Angat, ready. Ready, harap likod, boy. Harap likod. Pag dumuko MP, bababa tayo, ha. Makro ko, boy. Dito lang, makro. Umikot ata. Harap, Arto, ha. Reso nyo, boy. Patay, boy. Harap lang, boy. Putang ina, pupush na yung iba, oh. Pitigay, Miss Gar. Pag kayo namatay, hindi ko kayo hintayin. Tara, pitigay. Yata ni Liel to. Arto, boy. Arto. Hindi puto. Gaya ka pa, Arto, boy. Arto pa. Ito. Arto, unahan nyo. Gaya, tapal pa. Wala mo na bababa. Unahan nyo pa. 3, 2, 1. Low flat, boy. Low flat na. Gaya, linis. Pwede po ba? Gaya, babayin nyo na, boy. Linis pa. Sa baba pa meron, oh. Gaya, linis pa yung piti ni Liel, boy, oh. Putang. L2 nga, kita, boy. L2 nga, lower L2. Gaya, lower L2, boy. O, tara, angat. Sa taas na, boy. Angat na, boy. Tapak L yung mga namatay, boy. Tapak lang, ha. Huwag kayo pumasok, boy. Nasa R sila, oh. Ito, harapan nyo. Ready, 1. Palag, boy. Tulak nyo ka ng bagya. Gaya, pasok na nga kayo, L. Tulak L. Kita tayo sa L. Pasok L. Pasok L, boy. Gagawan na naman kayo sa akin. Kita nyo. Pasok L, boy. Gusto nyo makipagunahan, boy. Bukod kayo command. Saan naman kaso yun? Manipis naman kalaban. Tara, pitig MH ka. Ready. L2 ulit, ha? 3 to try. L2, boy. L2. L2. Liban. Ito, L3. Tulak nyo, boy. Nakisig yan, oh. Get, tulak nyo pa. Boy. Get, tulak pa. Tulak pa, bes. Get, tulak pa. Low flat nga lahat. Low flat. Gitna, boy. Gitna lang, ha. O, linis lang. Makro, boy. Makro, gar. Compress pa yung mga naikinig, boy. O, tara, pitikan nyo na MH, gar. Nasa labas pa yung kalaban, ha. Pitikan nyo muna, boy. Pitik! Wala, parte ko. Hello. Wala, nagsasabay ata kayo. Hindi ata tumitingin sa stage ko ng makro.
Wait lang boy, bababa tayo laser ha. 3 ton, tara baba laser boy. Kaysa kayo dumaan, kita tayo laser. Laser boy. L2 angat nga, L2 angat nga, L2 angat nga, L2, harap L1 boy. Harap, light speed lang. Ready? 3, 2, 1, tara tulak nyo na boy. Tulak nyo na L1 gar. Tulak nyo. Bumaba na. Get tulak nyo pa. Sayang, nag-laser na lang. Get tulak nyo nga, laser nga. Laser boy, laser. Laser lang ha. Get, linis dito boy. Laser lang, wala mag-aruan boy. Dito, tulak nyo laser boy. Tang ina, nagiwalay. Bilog nga, compress nga boy. Taga semit. O, tara, pitik tayo boy. O, tara, baba tayo. R1 ha. 3 to, tara, R1 boy. R1. R1 boy, angatin nyo to. Ready? 1. Angat boy. Angat pa. Angat pa boy. Angat lahat. Pasok ka rin mga nadali. Okay, tulak nyo Arto boy. Silipin nyo ba kami? Pero mabay miss nyo. Kita tayo R1. Pag wala dyan, balik na boy. Yung raspberry oh. Oo nga, nakita ko nga. Saan dyan? Hindi ko sila laser yata. Ay, sila real. Wala yun boy. O, compressor. O, tara, pitik kayo mate boy. Baba tayo, 3 to, tara, baba. Ano na itong party nila, Liel. Angatin nyo, Atomid boy. Angatin nyo, na-slow ko yan ha. Palabas yung mga gago. O, baba boy, lawarel. Pag nakita nyo ngayon, boy, abulin natin. Lawarel boy. Lawarel lang. Lawarel boy, harap R1 boy. Balikan nyo natin, 3 to, tara, R1. Angatin nyo ito, ready, R1 boy. Tulak R1 boy. Boy, tulak R1, tulak pa. Angat pa to. Red 1. Pangat boy. Angat pa, ayan, sige. Tangina mo Liel, habulin kitang gago ka. Pasok ka rin mga namatay boy. Pabiya ka. Pasok boy. Pasok R, gago, maglalagi ka sa mid. Tara, pitig MH boy. Ready, R2 nga, That's right. Ako, nag-mid yung sila Liel. Gaya R2. Liban boy. Ito, tulak nyo na, baba. Nice, boy. Huwag kayo matakot, gaya, babay nyo. Baba, gaya, tulak pa. O, wala na, hanggang bilog lang boy, resto pa tayo. Hanggang bilog lang, harap mid. Bilog lang boy, harap mid. Harap mid, tsaka L2 ha. Compress lang, wala mo nang pipitik boy. Compress pa boy, pasayas nga ako sa party ka boy. Tara, pitik kayo mid ka. Harap mid, ready. 1. Up, sabi sa inyo, aray ko. Tamatay na lang ako ng walang image. Sumasok. Balik. Gitnang bilog. Makro. Simmer to. Harap mid Pares sa mo, Jo. boy ha. Harap mid sa Arto boy. Compress. Bako na iba boy. Tapak na lang kayo ha. Ready. Tara, pitik image boy. Arto 3 to, tara Arto nga. Arto nga gar. Arto. Pasok ka rin mga namatay boy. Okay, Arto R1 boy. Tulak niya R1. Wala ka rito. Yun lang. Sa mid dumaan yung mga namatay free. R1 lang muna boy. Patay kayo gar. Mid kayo dumaan. Sa likod na natin. Sa likod. Dumaan. Up. Kaya harapan yung putok. Okay, tulak nyo mo yung mga image boy. Tulak nyo. Balik R1 boy. Balik. R1 boy. Party ni Liel ha. Nasundot. R1 lang ha. Walang bababa dyan. R1 lang boy. R1 lang. Recover nga muna. Compress. Makro ka. Pasok pa. Pasok pa boy. May mga nakikita pa. Combo. Pabiya, light. Ay. Tara, pitik image boy. Pitik mo alog. Tara, 3. 2, baba boy. Okay, baba. Eto, abulin nyo mid laser boy. Abulin to party nila. Lagyan laser pa. Laser pa. Nabato ka na slow yan Okay, Arto boy. Arto ha. Arto, angat to, ready. 1. Pangatin nyo boy. Angat pa. Ay, awas. Arto lang lahat boy. Arto lang boy. Harap R1 boy, ready. Tara, 3. Ito ako, Perry. Baba R1 boy, baba. Papal boy, pasok R1 yung mga namatay. Boy. Gelanggar. Pasok pa R boy, Pasok par. Nasa Arto na yung Phoenix Phoenix, bumababa Arto. ay na hagdan. Potang inang yun, wala namang command kasi boy. Harap boy, ready 1. Up. Ina mo? Dali talaga yung mga nasa harap. Yung truck sa lumubog, pes. Konsunin nyo na. Balik na R1 boy. Balik na. Dami pa tayo. Okay, mamaya tayo gumalo. Hintayin na natin mga namatay boy.
Pasok Arbay. Pasok kulog. Pabihidyo. Sige, Mitch Boy, ready. Bababay natin to. In 3, 2, 1, tara, babayin nyo, babayin nyo. L2, R2 gas. Parto, pagi, palag, boy. Okay, palag pa dyan, Gar. Palag pa. Pasok Gar lang ulit. Balikar nga. Balikar. Hindi tayo makagalaw po. Takin. Ay, nako po. Wala pa akong MH, boy. O, tara, pitik MH, Gar. Ready. Tara, baba. Trito, tara, baba. Mid, boy. Baba. Okay, baba. Ito, angatin nyo to mid. O, sila Liel. Laser, stay ah. Likod, laser galing. Harap likod. Harap likod, boy. Okay, harap likod. Pal naman tayo, kaya. O, angat mid. Angat mid, boy. Angat agad. Angatin nyo to. O, tangkinan nyo. Huwag nyo palarin nyo, man. O, compress mid. Pasok mid yung mga namatay. Angat na, boy. Yung tatagal nyo kasi. Diyan pa kayo nagbabaps. Dali, paparemit siya rito. Ano talagang harapan nila yung kalaban. No? O, tara, pitig na, boy. Pitig na agad. Dali, gagalaw to tayo. 3, 2, tara, baba, par, boy. R. R, boy, dali, angatar. R2, boy, R2 nga. Ito, R2, ready, 1. R2 lang niya, R2, boy. Mamatay talaga ako dapat. R2 pa, boy. R2, reso patay. R2 nga lahat, boy. R2 lahat, ah. Naging chocolates na mga ulaga. R2, boy. O, tara, pitig MH ka, ready. L2 tayo, in 3, 2, 3, L2, boy. L2 pa pala saglit, L2 boy. Hintayin nyo yung mga nasa likod, boy. Puro archer kasama ko rito. Putang ina yan. Kaya na-explosion dati. O, ready, 3, 2, 3, baba, L1, boy. Baba, L1. Wala. Lumabas. L1 lang. Pasok nga L, boy, mga nasa labas, boy. Pasok L. FK pa siya, no? Madam Sai. Pasok L, boy. Dito lang, boy. Huwag kayo sumunod dyan sa kanila. Gusto nyo ba sumunod sa kanila, boy? Ando sa babang Discord, oh. Babae doon. Puking ina nyo. Kung gusto nyo sumunod sa Archer Party, ando sa babang Discord. Puking ina nyo. Nasa mid Phoenix ay. Sunod lang. Pakta lang yan. O, tara. Pitik tayo, Mitch, boy. Ready. Tara, 3. Tuan baba. Low mid lang, ah. O, tara. Wait lang, boy. Wait lang. Binaba tayo. O, angatin nyo na, boy. Binaba na kayo, eh. Hilig niyang bumungat. Tapos tulala kayo. Okay. Kapal nyo. Putang ina. Nag-aagawan kasi kayo sa kills. Kaya kayo namamatay. Ang inang yan. Nakakapit namatay, boy. Ayan na, pushing na. Hindi po push yan. Putang ina. Bading yan, boy. Compress gamit, boy. O, tara. Pitikan nyo na image, boy. Ready. Tara. 3, 2, tara baba. Laser, Gar. Laser ito, 1. Up. Tulak nyo, boy. Tulak. May bandang L pa. Bandang L. L na. Pasok kayo yung mga namatay. L. Angat L. Pasok kayo yung mga namatay, boy. Pasok L. Pasok L, boy. Wait lang, na-reso ako. O, tara, pitig image, boy. Ready. Baba ka rito, tara pa laser nga, boy. Laser, boy. Dito lang, bilog lang, ha. Silipin ko lang yung Phoenix. Poking ina nito, namumuro na. Inaabot ko. Galang, boy. Diyan boy, ha. Andyan, Gar. Andyan. Wait lang, papakating ko lang sa dito, mata. Light speed na, boy. Ito na, pushing na. Pushing na. Harapin nyo, boy. Harapin nyo, Gar. Harap kayo. Harap pa dyan, Gep. Lower mid lang, clashing, boy, ha. Low mid lang. Asa yung Phoenix, boy? Nasa R1. L1 na. O, tulak tayo, L1, boy. 3 to, angat na. Pasok kayo yung mga namatay, boy. Kaya angatin nyo. Tulak kayo, boy. Tulak na. Wala na yung skill lang, boy. Sinalo ko na. Pasok kayo yung mga namatay, boy. Wala na kayong MH, boy, oh. Wag na kayo dyan sa baba. Dali. Ayaw pumasok ng MP sa mga gilid-gilid, boy. Yung paangat pa, boy. Pasok kayo nga. O, tara, pitik, boy. Ready, tara, 3, 2, 1, baba. Diretso angat mid to, boy. Akalan lahat, boy. Kaya angat. Angatin nyo, boy, 1. Up, kaya na. Ay, sige na. So, angat, boy, oh. Kaya angat pa, boy. Angatin nyo. Angat.
Abulin nyo Lumabas agad na. yung Lel, boy. O, pasok mid lane, mga namatay Reso. Ay, Lel, sa likod nyo, oh. Patay nyo, boy. O, angat mid. Pasok mid yung mga namatay, boy. Angat nga, angat. Phoenix Wait ha. lang, pasok mid. Angat mid, tapalan nyo, boy. Hindi yan angat. Sikat na sa Phoenix ha. Dali, go. Compress ka, boy. Pitik ka tayo, Miss Gar. Pitik ka. Wait lang, si Lelo, nasa likod nyo. Ayun, o. Palabasin nyo muna to, boy. Palabasin nyo. Ayos. Dito lang muna tayo, wait lang. Tara, trito, tara, baba, par, boy. Rangatin nyo agad, nag-clash na. Angatin nyo, ready one. Pangatar, boy. Angatar, boy. Ready. Babalik tayo, bulin natin si Lel. Trito, tara, baba. Angatin nyo mid, boy, si Lel. Angatin nyo, wag palaruin to, puking ina na ito. Angatin nyo, ready one. Gago, hindi ko kayo papalaruin, putang ina nyo. Compress mid. Dito lang tayo mid na ulit. Ina mo. Okay, compress lang mid, boy. Hindi ko papalaruin yung bobo na yan. Pitik nga MH, boy. Pitik nga. Sumisilip na naman dito sa mid, ha. Ayun na, nasa mid po, paso, oh. Dito lang, palabasin nyo muna to. Puking ina na ito, eh. Hilig mo sumunod to. Gilang. Dito lang, compress lang, boy. O, tara, bababa tayo. Trito, tara, baba, boy. File. Angatel. Angatin nyo, Elgar. Angat. Ready, one. Angat nyo lang. Okay, baboy. Angatel. Pa si Lelo. 8, 7, 6. Sukit ang patang 5, 4. Sundan nyo, boy, 3, 2, baba. Ready, baba. Agdan, boy. Yung putang ina nyo. Si Liel tumakbo sa hagdan, gago. Ayun na, L2 MP ha, L2 MP. Uy, harap kayo. Tanginang yan. Baba nga, El, pasok mo namatay, boy. Putang ina, anong ginagawa nyo ron? Hindi nyo nakita, nagmamakro, boy. Tangina, namatay nyo karton. Compress, El, boy. O, tara, pitik na image, boy. Ang tagal dumikit na yun, boy. Tara, trito, tara, baba. Angat mid, boy. Angat mid. Putang ina nyo, wala nang sipalan. Angatin nyo to. Palabasin nyo to, poking nyo na. Okay, patayin nyo Sa yung L2 boy. MP sa'yo, pero patay na. Wala na yun. Compress nga mid, boy. Pasok mid nga yung mga nasa labas, boy. Ang dami nyo sa labas, oh. Tangin na kasi may mga sarili kayo mundo, eh. Pukin ang inang yan. Tignan mo, oh. Argaling Phoenix ay. Pitik nga tayo, Mitch, boy. Pitik nga. Tara, trito, tara, baba, par, boy. Par. Labarar muna, ah. O, tara, angat na, boy. Nagka-clash na. Ayan na, ready one. Sakalin nyo, boy. Abulin nyo yung R2, boy, ah. R2 pa, Archer, boy. Abulin nyo pa, R2, press yung image nyo. Abulin nyo pa, R2. Likod sila, Lel, boy, ah. Sagdan, ah. Huwag kayong baba, boy. Yun lang. Dito lang, arga muna. Arm muna, boy. Compressor, boy. Papasok yung MP, oh. Tara, pumasok na. 7, MH nga. 6, 5, 4, 3, Bagal pa yung Lumabas. 2, ready. Lumabas na, boy. Wait lang. Tara, Arto nga. Boy, 3 to. Tara, Arto. Arto, boy. City pala. Arto, boy. Liban. Bilog. Papal nga sa bilog, gar. Papal, boy. Tara, pitik tayo, boy. Pabalik tayo, boy. Ready. 3 to. Tara, balik, boy. Ito, Sila Lelo. laser, boy. Palawar R1, boy. Okay, laser, angatin nyo lang to muna, to mid. Palabasin nyo. Susundutin tayo nito, eh. Okay, palabasin nyo, boy. Na, lumabas na. O, tara, baba, boy. Lawar R1, boy. Lawar R1, boy. Umangat po, wag, walang angat, boy, ah. Walang angat, tarap likod, paling likod agad camera, boy. Tara, laser tayo, trito, tara, laser nga. Laser, andito na sila. Okay, kabilang bilog pa, bati pa, L2, boy. L2, gara, L2. L2, boy, katin nyo to, papahimage ako, mabilisan, ha. Okay, tulak nyo na. Wag na, tulak nyo na, abot to. Okay, abot to, tulak nyo pa. Sa L1 na tayo mag-image, boy, L1 na. Okay, tulak nyo pa, boy. L1 lang, ha, huwag nyo abulin yung boy, walang image yung iba. Ang dami, ganda na kasi. Ito na, inubo sila nun, no? Gagawa dyan, gar. Image, boy, pinabayaan nyo. Pitik. Tara, trito, tara, baba. Baba, gagar. Babay niya. Ito, angat mid, boy, ready. Elawan. Up. O,
Patayin nyo sila Lel boy. Tatakbo ka talaga Lel. Gago hindi ka makakalaro. Okay, pasok mid nga yung mga namatay bay. Harap pagdan lang. Pasok mid pa yung mga namatay bay. Okay, magkaklas yun Gar. Tara, trito, tara babay nyo naman. Nasa baba na kayo, ibabay nyo na. Lawarar na, tapakarin mga namatay, lawarar boy! Dali, angat tayo, lawarar na, pitik niya MH boy! Dali, in 3, 2, 1, angat, up! Angat. Angat boy, reso pa tayo, pasok ka rin mga namatay. Wala akong pinapasok na nila. Angat na, Ben! Angat boy, angat lahat. Wala nang reso sa akin, wait nyo boy. Tara pitik kayo may scar. Ready, tara 3, 2, 1, tara baba, low mid boy, low mid lang, katin nyo to, wala mo na, 3, 2, 1, angat, ready 1, angat boy, angat pa, linis boy, okay, linis, okay, linis pa boy, angat pa, ready, baba tayo, 3, 2, 1, baba na, lower R, ay, L, kaliwa, lower L boy, lower L lang boy, ready, in 3, 2, 1, angat, baba na sila, angatin nyo boy, angat, pasok L boy, kasi Liel okay, pasok L boy, ready, patay. Yung palaro yung Liel boy, salin niya. Kunin natin tapan RPM boy. Trapitik nyo may jar. Tara 3, tara baba, low mid boy. Low mid Sa na laser party ni... ito, cut nyo, laser nyo boy. Okay, laser, meron likod, balik likod. Arapar boy, arapar. Okay, tulak nyo, lower R. Tulak nyo, lower R muna. Okay, angat na boy. Angat, nasusundot kayo nila Liel boy, oh. Okay, pinatay ko na. Angat pa boy, angat lahat, kita tara. Angat boy, okay, crush yung boy, finish pa. Pasok ka rin mga namatay boy. Patay, gogo. Pinatay ni Barista. Panis. Ginubos namin sila, Liel. Salin. Tang na lang. Naipit ni Liel, boy. Chinky ka angle namatay. Ay, puta na. Pitig yung Gar. Pitig niya boy, ready, 3, 2, 1, tara low mid boy. Okay, low mid. Salin muna natin ito nasa mid. Ready, 3, 2, tara, angatin nyo na boy. Palabasin niya. Angatin nyo, labas. Para di makasundot. Tara, Bago agad boy. Bobo. Baba. Dali. L. Angat na L boy. Angat na boy, ready 1. Up, angatin nyo na L Gar, angatin nyo L. Di maayos ko rin L boy. Papalabasin natin ang papalabasin. L2 pa, abot pa, MS nyo, L2 pa, ready, babalik na tayo, 3, tara, balik na L1, boy. Balik na, pasok kayo yung mga namatay, boy. Pasok kayo, reso nyo, ay. Wala, nasa labas pa yung alaban, boy. Tara, pitik Laser ulit si Liel sa'yo. Tara, L2 tayo, 3, tara, L2, boy. Huwag nyo na maunahan yung command ko, puking ina nyo. Bilog, boy, dali. Bilog ito, laser Gar, laser. Iniikutan lang tayo ng gaga. Laser nga, nag-L1 ata. Nag-L1 ba? Ito L1, angatin nyo L1 boy, ready na, 1. Pangat boy, tabal na na. Kaya angat pa. Lawas, labutin nyo agad oh. Labutin nyo agad boy, kaya pangat pa boy, angat agad boy. Yung Liel, nasa agad ka ro, ayun patay nyo, ready 1. Up, babayin nyo boy. Babayin nyo pa. Okay, linis pa sa baba boy. Pasok kayo yung mga namatay, angat ulit kay LL ah. Tangka na mo. Latag yung proxy boy. Angat na yung mga walang image dyan boy. Pasok kayo yung mga namatay. Ang gulo kasi. Andre boy. Tangkin. Ano ba problema nyan? Pasok Elgar. Pasok L. Tara, pitig image ka, ready, 3, 2, 1, baba boy. Okay, babayin nyo, lawan ito, ready, na-slow ko na yung Liel boy. Gabulin nyo ka laser nga, Gar. Abulin nyo laser boy, abulin nyo si Liel boy. Gabulin nyo muna to, hayaan nyo muna yung likod boy.
Abulin nyo to. Patayin to. Putang na sakalin yan. Bobo na. Balik. Lower Arto tayo. Arto boy, Arto ah. Lower Arto boy, lower Arto. Lower lang. Lower lang muna ah. Macro ko. Try 3, 2, 1 lang at gar. Ready 1. Pangat gar. Angat boy. Angat pa. Gay. Angat pa. Uy, ginang yan. Nice boy. Harap R1 boy. Phoenix. 3, 2, 1. R1 naman. R1 pa. Gay, R1. Bangon na yung mga namatay dyan boy. Kita tayo R1. Harap likod boy, ready. Angat nga kayo, 3 to angat boy, Arto. Nakat yung mga EPS na nag-resuge, angat pa boy, angat pa, Arto boy, Arto. Tulak nyo. Putang ina naman. Ang tatanga nyo. Sa likod si Liel ha, sa likod. Balik boy. Kaya balik boy. R1 tayo. Ina mo Ang ina, namatay pa ako doon. R1 lahat boy, R1, papal muna. Recover nga, pasok ka rin mga namatay boy. O tara, pitik kayo Miss Gar. Pitik, ready, Arto, atrito, tara Arto boy. Arto, liban tayo, liban. Dali, liban Gar, tatakbo to dito eh. Ito, ready, awan. Babay nyo boy, okay, babay nyo. Yung mga nauna boy, tangin na mag-TOD kayo, huwag kayong gumilid. O tangin na, bibilis nyo tumakbo sa iskila ng babagal nyo boy. Bilog, balik, bilog. Harap L2 ah, damid. Bilog boy, resto mo na patay. Yung mga Ito nakalap ka, Elpa. Arto yung party ni Lil. Ito, Phoenix. Low flat na yung Phoenix, compress nga mo. Makinig kayo sa akin boy, low flat Phoenix. Okay, makinig sa akin boy. Pitik kayo mate nga, pitik nga boy. Ready, L3 tayo, low flat, A3 to, L3 low flat boy. Dali. Iba boy, push nyo to Phoenix boy, ready anawan. Again, ice ko yun ano, okay, tulak pa boy. Pinagpitan lang kayo nila Liel boy eh. Ayun o, sila trucks po. Lagi lang nasa likod natin yan boy. Tulak nyo Arto boy, Arto lahat. MP. O sige, tulak nyo boy, tulak nyo, mas makapal kayo dyan Gar. Tulak nyo Arto pa. Okay, tulak pa Arto boy. Arto lang ah. Bangon na yung mga namatay dyan boy. Bangon na. Okay, R1 na ta. R1 boy. Dapat may isang party boy nakatingin sa wet pipe nila. Wet lang natin yung lagi player. R1 lahat boy. Nasa wet lang naman natin lagi si Liel boy. R1 nga lahat boy. R1. Dali niyang puking inang yan. Compress pa. Ano nga ba ng punto? Tara pitigil. Ready, baba boy. 3, kontra baba. Low mid nga. Palabasin muna natin to. Okay, angat mid. Ready. Elawan. Pangatin nyo. Wala na yan boy. Gago na unahan nyo nasa kaliwa base. Wala lang follow up boy. Okay, angat pa boy. Angat. Maliligo na kayo ng MP boy. Angat na. Resto pa tayo Gar. Angat na. God best. Dali. Compress Elo na. Ang sabi si mga namatay. Nasa ilo. Ayan sila Liel ah. Wala. Tara, pitik nga tayo mate boy. Pitik. Tara, baba tayo. 3, 2, 1, baba boy. Mid kaliwa, ready. Tulak nyo. Laser na boy. Gago laser na boy. Okay dyan, pag sinundan kayo, harap dyan ha. Laser pa boy, harap pa. Pasok Phoenix, say, magkakalash sila dito. Sige, L2, angat. Angat L2 boy, angat. Okay, babayin nyo na boy. Tulak nyo na. Nakataligod yung MP boy. Tulak nyo na Gar, tulak nyo L1 boy. Wala na tayo nabutan Gar. Meron pa. Tulak nyo L1. Okay, tulak nyo pa L1 boy. Compress nga L1 boy. Compress L1 Gar. Tara pitik kayo mate. Ready, tara 3 ton, tara baba. Okay, lower mid lang. Magbaba yan sila, low mid lang boy. Pag nandiyan sila Liel boy, kaptagin nyo agis taas. Nandito. Lumabas na. Angat nga mid boy. Wala, angat mid. Ito, 8, MP. 7, 6, Labasan na. 5, 4, 3, 2, ready, 1. Kita mo na boy, andyan sila Breezy oh. Kaya linis pa boy, harap pagdan ha. Aperagdan nga boy. Nasa loob na yung Phoenix Gar, ready. Compress, macro ko boy, huwag na dyan sa bilog aperagdan Ayun, oh. oh. Tara, pitik nga yung Miss Gar. Pitik nga boy. Tara, 3 ton, tara baba, laser Gar. Laser boy, laser ha. Laser boy, gaya bilog pa, tagos pa boy, bilog. Di ko alam kung nasa na yung Phoenix Gar. Pitek logs Harap ko. L2 boy. Harap L2, 3 to, try L2.
L2 gar. Oh. L1 pa, L1 pa. Oh. Archer. Ito, ready, awan. L1 boy, Phoenix. L1, linis pa. Linis lang, boy. Linis lang, gar, linis lang. Reso pa tayo, boy, macro. Nakunahan. Pitik na. Nasa likod nyo na naman sila ni boy, oh. Sa hagdan ha. Wait Sila lang, Liel. NMP. Harap ka, ano kayo tulala, boy. Putang ina niya. Si Liel, hagdan ha. Tangin na. Kumansed gar. Ay, okay lang, double kill lang yan, boy. Paso L, boy. Ay. Hintayin nyo kasi pumunta yung kaban, boy. Mga nyo yung tulak, boy. Abangin nyo lang. Tangina, sinasalpok nyo, na-expression kawawa kami, boy. Hindi naman kayo nauuna, eh. Resido si Bornek, oh. MMR yan, doy. Napatay ba si Liel, boy? Tara, pitig image, gar. Pinatay ulit na recipe na. Pitig image, boy. Wala. Party ka, hello. Tino, sa... Baba. Lower mid. Si Liel. Low mid lang, gar. Low mid lang, boy. Low mid lang, ah. Takbo na kayo, putang ina nyo dyan. Atro pa lower R, boy. 3 to lower R, boy. Tang, ina tayo. Mga tsay. Lower R, Arto na, boy. Arto, boy. Arto, angat, boy. Ready, one. Pangatin nyo agad. Puta na, nag-SP yan na iba, boy. Okay, tulak pa, boy. Huwag nyo kasi ngangatin sa mid. Puking inang yan. Press Arto, boy. Tara, pitik tayo, Miss Gar. Pitik, boy. Pitik, ah. Wait lang, ah. Ready, walang pupasok. Tara, L2, 3 to, tara, L2. Wag. R1, ha? R1, boy. 3 to, tara, R1. R1, Gar. Tulak nyo, R1, boy. R1. R1, boy. Sila yung last agdan, boy, ha. Yawa, si tabul na pala. Linis. Tingin lang agdan. Linis lang, boy. Gago po tayong ganyan, sak. R1, boy. Already, baba. 3 to, tara, baba. Baba pa, MH, boy. Baba. Lower L. Lower L, boy. Lower L lang, ha. Lower L lang, boy. Tara, pitik MH, gar. Pitik, dali. Angat tayo, 3. 2, angat, boy. Ready, 1. Up. Angatin nyo, boy. Angatin nyo, gar. Angat pa. Wala, patay pa ako ng goal. Angat, boy. Wala, pag nakita na hindi yung isang buo, boy, natakbo na, hindi na sumusunod. Ay na parte nila Liel. Kaso kayo yung malamatay, boy. Huwag nyo kasi habulin, boy. Gago, papatayin kayo nun. Huwag nyo habulin. Yan yun siya. Hindi naman pupush siya, makapal yun, eh. Kaya sinasabi ko sa inyo, okay, baba kayo dyan. Putang ina nyo. Wala. Putang inang kukulit ang puta. Pitik nga, Miss Gar. Pitik na. Ready, tara, 3, 2, 1. Baba. Laser, boy. Tulak nyo, laser, Gar. Tulak. Huwag na. Lower R, boy. Lower R, boy. Patay nyo to. Puking ina mo. Reso nyo, boy. Reso nyo. Putang nag-SP patay sa labas. Angat R1, boy. Angat, 1. Up, nice game, boy. Putang ina. Tulak, Gar. Tulak pa. Tulak. Angat, Gar. Angat. Pasok ka rin, mano. Putang ina mo, matay ako. Ten. Pasok. Hindi pa rin ang top 10 yung Liel. Huwag nyo abulin yung Liel, boy. Pag nakita nyo ko, dikit agad kayo sa makapal, boy. Sama kayo. Pasok ko, Lord. Sok, R ba R? Oh. Pasok, R, boy. Tara, pitik image, Gar. Yung Mio binibigay kayo. Tara, 3 to. Tara, baba, boy. Baba. Lower mid lang, boy. Wala na sisilip kasi. Putang ina naman kasi talagang aakyatin nyo, boy. Low mid lang, boy. Tara, angat tayo mid. 3 to, tara, angat mid, boy. Angat. Ready, 1. Up. Hello, pa MH pa lang yung EPS. Di ba? Sayang yung MH. Tara, tsaka tayo bumaba. Ay, di walang MH yun. Patay pa isang EPS. Baba, lower L. Lower L, boy. Kaliwa. Lower L lang, boy, ha. Ready. In 3, 2, 1. Angat, boy. Ready, 1. Up, angatin nyo. Angat, tara, pikot, MP pa. Baba. 3 to, tara, babayin nyo. Babayin nyo, MP, boy. MP. Game palag. Babayin nyo, MP, Gar. Baba, MP, boy. Baba, boy. Baba. Yung mga namatay, boy. Pasok na mid. Angat mid lahat. Angat mid, boy. Sundot image na lang sa mga EPS, boy, ha. Angat mid lahat. Angat mid.
Kaya angat mid, pasok mid yung mga namatay, boy. Kaya pasok mid, para hindi makalaro tong party nila, boy. Ina mo ka. Pasok mid yung mga namatay, boy. Paano galing na diyan? Dali pa kayo ng level, boy. Reso nyo yung level, boy, oh. Reso nyo, reso nyo. So, Wala na, wala na. Pasok mid, boy. Ina, nakakapatay pa rin, boy. Sabi sa inyo, pag nakita nyo, huwag nyo abulin, eh. Poke ng kinang yan. Tara, pinig nga yung Midgar. Tara, 3 ito ang tara baba, lower R. Lower R, boy. Yan niya, L. Lower R, lower R, lower R. Ready lang. Makro ko lang, ha. Makro ko lang, boy. Harap likod muna, harap likod, boy. Harap likod muna. Tulak nyo muna likod. Dali, bababa yung Phoenix, ha. Ready. Harap kayo, lower R, ha. O, 3, 2, 1, harap, lower R, boy. Harap, 1. Pena, boy. Gago bobo, mga gago. Angat, harap, tulak to, ha. Tulak to, boy. Tulak to, nandun sila sa likod ng Phoenix, oh. Wag na, boy. Balik na, hayaan nyo na si Lel, boy. Balik. Tangin na yung Phoenix na yung kinaartag niya, boy. Arta. Angat. Pitik nga MH, boy. Pitik, boy. Yung iba nga Arto, iba babamit kita tayo laser. Tara, 3 to, try ikot, boy. Dali. Kaya kita tayo laser, boy. Wala na. Ito, tawan. Putang ina mo. Reso niya, boy. Gago ka, reso niya, boy. Reso nyo. Narefuse. Wala kita. Bilog na laser, boy. Narefuse yan. Putang ina ka, ha. Dito, boy. Bilog. Mabuntot kang gago ka. Tara, harap. Papail tayo. 3 to, tara kanan, boy. L. Kanan L. Lakat to. Diretso to. Ready. 1. Up. Boy, mga nakatago sa fence, ha. Nice one. May mga bobo pa rin sa gitna nila. Tulak, boy. Tulak. Likod. Ready, harap lang. Wala pa babawan. Angat siya, boy. Harap nyo. Ina mo, so kayo. Pasok. Angat na L, boy. Angat na L. Pasok yung mga namatay. Rest nyo ba? Angat na, boy. Tara, pitik tayo, Mishgar. Ready, baba tayo. 3, 2, tara, baba, boy. Baba, laser nga, Gar. Nakatakbo na naman yung Lel. Baba, laser, boy. Tangina, may nagpapapid na ata, boy. Laser nga, bilog, boy. Bilog. Harap L2, ha. 3, 2, 1, L2, boy. L2, boy. Scouted tayo. Angat na L2, boy. Angat. Ready, bababa tayo. L1 na. 3, 2, 1, tara. L1 na. L1 na, Gar. L1 na. Ito, ready, 1. Up. Tulak nyo, boy. Puta, inang bagal na ito. Patch ko L1. Pasok L1 yung mga nadali, boy. Puta, ano nadali? Ang inong yan. L1 pa, boy. Wag na kasi kayo dumungaw na hagdan, boy. Puta, na magiging score kayo dyan, boy. Masusundot kayo ni Lel, boy. Resto nyo kayo mga namatay, boy. Kahit di nyo ka party, Gar. Yes na. Tara, pitig kayo, Mage, Gar. Wait lang, ha. Tara, tulak L2, boy. 3, 2, 1, L2. Angat L2, boy. Angat. Angat, boy. Ready, 1. Pera. Get, Gar. Tulak pa, boy. Ito pa sila ni L, boy, oh. Kaya babayin nyo, boy. Na-slow ko yan. Abulin yan, boy. Na-slow ko yan. Gago na yan. Tangina mo, mag-SP ka na, oh. Arto lahat. Arto, boy. Arto lahat. Dali. Abulin. Arto, boy. Pinapabayaan ka lang ng mga nakaraan. Ikot sa'yo, ha. Pitik nga image, boy. Kaya tara. 3, 2, 1. Baba, boy. Baba. Kaliwat kanan, boy. Nasa bilog, ready, 1. Kaya tulak ko. Ina naman ng mga nakasarap. Boy, galingan nyo naman sumipa, base. Kaya tulak pa, boy. Tulak na, L2, boy. L2, Gar. Balik ka, bilog. Ang dami na reso, boy. Balik, bilog. Balik, bilog, Gar. Yes na. Balik, bilog, boy. Tara, pitik kayo, Miss Gar. Ready. Pitik, boy. Yung mga namatay, boy. Tumapa kayo ng mid, boy. Tara, diretso tayo mid, boy. Pasok mid yung mga namatay, boy. R1 sa Phoenix, ha. Gilang. Wala. Low mid. Darap R1, boy. 3, 2, 1. Angat R1, boy. Angat R1, boy. Ready. Yan na, 1. Angatin nyo, Gar. Angatin nyo. Angat pa. 8, 7, 6, 7, boy. 5, 4, 3, 2. Ita mo 1. Ita mo, Gar. Boy. Gago. Ita mo pala kay Gar.
Nasa hagdan si Liel boy, abulin niya, babay niya boy. Na-slow ko na to. Kaya na-slow na to. Huwag na. Tumakbang ba? Angat-ar. Recover mo na boy, tatagas sa MH boy diaba. Angat-ar gar, tangina nun. Angat-ar, reso patay boy, paso ari man matay. O tara, pitik MH boy. Ready, tara 3, tara baba, angat mid agad ha. Angat mid boy, angat boy, ready. Elawan. Angatin nyo boy, angat pa. Angat pa Garcilian, nasa lower left. Alibog entrance. Lumabas na, again. Busin pa boy. Reso patay boy. El Phoenix saya. Ano nyo, nag-top 7 pa yun din. Nasasakal nyo ba boy? Patay na naman ako. Pasok mid boy. O tara, pitik MH guard. Pitik. Pwede 3 to, tara baba. Lower bell, linisin nyo nga mga to. Lower lang, wala mo naangat boy ah. O tara, angat 3, 2, angat boy, 1. Up, angat gar. Tangina mo. Angat boy, dali, nasa baba yung si boy, angat. Susundutin lain ni Liel boy, angat na. Putang na mo, nakaka-istor boy, pinapa-score ni Sisiu boy. Pasok yung mga namatay boy. Sabi sa inyo, huwag nyo labanan, di nyo naman kaya boy. Wawa. Uy. Yung Phoenix. Ayun na, L2. Putang ina nyo. Hagdan na. Okay, parag lang dyan boy, kung may kalaban, nabuli nyo lahat po, okay, ena nyo. Compress na L boy, compress na L. Tara, pitik tayo, Mishgar. Pitik boy, wala. Hindi nyo maabutan si Lil boy. Bahala kayo dyan. Tara baba nga boy. 3 ton, tara baba. Angat mid boy. Angat mid. Dali, angatin nyo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ready, 1. Pitable na yun boy. Ready HP gag. Compress boy. Compress, laragdan. 3, 2, 1. Baba boy. Baba, lower R boy. Ito, patayin nyo yung Lil. Naka-slip oh. Patayin. Papares, angatar lang ha, pasok ka rin mga namatay boy. Yung mga mahaba MH boy, bahala lang sa boy nyo, poking na nyo. O tara, pitik MH. Ay na. Harap pas. Harapan nyo boy. Okay, harap lang. Okay, palagan nyo na. Pasok ka ulit. Hitable na sila ba na? Okay, tapa lang. Gago, sinalubong sa hagdan boy. May isla siya kami rito sa Tasgar. Tapa lang boy. O tara, pitik tayo Mishgar. Pitik na, ready. In 3, 2, 1, baba. Babay nyo na. Lubugin nyo agad boy mga archer sa likod. Baba. Kaya angat mid boy. Angat mid. Kaya angat pa 1. Up. Tangina mo, labas kayo gago. Compress boy, compress. Tangina, nakakakins pa rin yan din. Ang kukulit nyo kasi boy. O tangina, hindi kayo masabihan. Bahala kayo. Okay, kanan. Kaya mo na yan, bis. Pukin ang inang Talagang nga. inahabol nila ang puta. Kala mo kaya nila. Ipitik nga MH boy. Tara 3, tara baba. Pael. Pael, angat na elbow. Angat. Tatalikod na elbow agad. 1. Up, get. Putang ina mo. Ang ina? Nang silbi yung Eva ko boy. Keto lang niya boy. Pag wala na L2, balik na L1 gar. Nagsilbi na si Eva. Balik na, angat na elbow, angat na. Putang ina, mamamatay na naman kayo dyan boy. Ayun na, patay. Machine. Patay na naman yung Tangina, sinasakal nga natin. Papatay kayo ng papatay. Pitik MH boy. Ready, 3. Tuwan baba, laser. Abulin nyo. L2, ay, nakita ko sa L2. Tuwakbo na ito, na-speed up. Na-speed up ka boy. Tangina, salbungin nyo ako sa L boy. Salbungin nyo L1 boy. Balik. Wag boy. Lower L2 lang. Ready, tara 3. Angat na 1. Angat na boy, angat pa. Angat pa gar. Tingnan mo ka, ha? Comboy mo pa ako, ha? L1 na. Hindi mo Pero rin ito. sadya. Pasok L yung mga namatay ba? Comboy mo pa ako, Joker, ha? Baka mapatay. Ano mo dyan? Bangis ko talaga dyan. Sarap si MH boy.
Baka mapatay mo. Ang mo. Ready pa ba tayo? 3 ton, tara baba. Bitch. Ito, ready, angatin nyo. Angatin nyo ba? Angatin nyo. Okay lang ina mo. Pangat pa, palabasin nyo to. Ready, harap likod. 3 ton, tara baba. R1 boy. Okay lang ina mo. Clashing R1. Gaya, pangat boy na diban. Up. Angatin nyo, Arpigar. Gaya, linis pa, Gar. Linis pa. Okay lang ina mo. Ito lang kasama sa class yung Liel boy. O, compress R1 boy. Compress R1 boy. Compress. O, tara, pitig image boy, ready. Bababa tayo, 3, 2, tara, baba. Angat mid, boy. Angat mid, angatin nyo, palapasin nyo ulit to. Palapasin. Puking ina nyo. O, baba agad, boy. Baba. Pakapal tayo, Lawerel, ha. Lawerel, boy. In 3, 2, tara, angat, 1. Putang ina mo, sayang. Gago sayang. Sino sumipa na yun? Nag-miss. Tangina mo, kupal. Pareso ko lang. Kaya compress L, boy. Reso pa tayo. Bilang wala makikinsin, boy. Kinaklas natin Phoenix, tas abulin natin sila. Ito lang, boy. Ito lang. Wag lang kayo magpapapatay doon. Tara baba tayo, 3 ton. Tara baba. Laser, boy. Laser. Laser, boy. Lawarar, boy. Ito, lawarar. Patay nyo, 1. Up, lawarar. Angat tayo, 3, 2, 1, angat. R1, boy, 1. Up, lilisin nyo ka muna yung Phoenix, boy. Sila yan nasa R2, ha. Layer nasa R2, boy. Wag nyo abulin, boy. Ang bilis nga tumakbo masyado. R1 lang, boy. Angat, R1, boy. Ulit kayo dyan. Puki ng ina nyo. Tara, R2 nga, 3 to. Tara, R2 nga. Putang inang yan. R2 ba? Ito, ready. Ang bilis tumakbo, gago. Pangit ina na ito. Ba't ako na slow, boy? Abulin nyo. Putang ina mo. Abulin nyo, Tara, last boy. time, boy. Abulin nyo to. Putang ina mo, naka-slow ka na. Compress bilog. Balik, bilog tayo. Ano, Arto ha? Ay, L2. Bilog muna, Harap lang sa kalaban, pitik image, boy. Ready, angat L2, 3, 2, tara, angat na may image, boy. Angat na. L1. L1 pa, ito. Putang inang bilis to, akbo ni Lelang pa, talinis pa tayo. Wala na ako mapatay. Puking ina nyo. L1 lang, boy. Ayop. Tara, baba tayo, 3, 2, baba, maba pa image, boy. Baba, angat mid. Angat mid, Gar, Ito, laser. Balik, laser, boy, laser. Abulin nyo, laser, putang. Putang ina mo, hindi to sapitan nyo. Gago ka. Laser, boy, laser. Lawer L2 lang. Uy, tali, may ipit tayo, gago, Lawer L2 lang. Ayun agad. Boy. Putang eh. Putang ina mo, gago ka. Alvin. Reso nyo, boy, Wala. Pitik image, boy. R2 tayo, 3 to, R2, boy. R2, boy. Jo, alam mo na, Jo. Balik, laser, boy, laser. Laser ba ito? Lawarar. Cut nyo, boy. Angat armor to. Yan na, nagkakas naman. Pangatin nyo, boy. Kaya angat. Pasok ka rin mga namatay, boy. Kaya angat pa. Angat pa, boy. Angat pa, linis, boy. Linis pa. Ito nga ng kunat nito. Linis pa, boy. R1 lahat, boy. R1 lahat. R1, boy. R1, ito, epis ni Lilo. Compress, trap, damage, boy. Pitik nga. R2 tayo, 3 to, R2, boy. R2, Gar. Ang ino na Lilo na. Okay, liban pa, laser tayo. Ito, patay. Akin yun. Laser, boy. Bilog, laser. Laser, bilog. Ganap na ako ng sarili kong kalaban, gago. Bilog lang, boy. Putang ina, wag niyo sundan kasi yung mga wala sa kuban. Kung gusto niyo sumama dyan, boy. Already, Lawerel, 3 to, tara, Lawerel, boy. Lawerel. Ready, angat na, 5, 4, 3, MP muna, 2, ready, 1. Ito, boy, sipahan nyo na rin ito, MP, boy. Okay, pala na kayo, freestyle nyo na. Freestyle nyo, boy. Okay, linis pa, harap, L2, boy. L2 pa, Gar, L2 pa, boy. Okay, linis pa, boy, linis pa. Linis pa yung Kyla, boy, oh. Balik, kita tayo, L1, harap pagdaan. Sila L, boy, harap lang, ha. Harap lang, L1 nga, pitig nga, image, boy, L1 na ko. Wait lang. Hindi, lapit. Tangina nyo, game na. 2-1, babayin nyo kayo sila, boy. Babayin nyo, abulin nyo, boy. Abulin Pinagin mo, hindi tao, gago, nag-slow ko pa. Pinagin mo. Tangina mo, takbo. Gago ka. Ano, susundot pa to. Harap, angat L ulit, angat L. Dito nga, low mid nga, lahat. Low mid nga. Harap, boy, dali. In 3, 2, 1, angat,
angat. Angat boy, ready, yan awan. Up, box lang, dalawang gusto boy. Kaya angat pa boy. Angat pa boy, nasa labas si Lil, oh. Oh, compress, pasok ka rin mga namatay. Bilis, habulin pa natin si Lil boy. Dali. Liel versus the world. Pitek, ready, tara, 3, 2, 1, baba. Yan lang, di ako na-image yan. MHN. Angat mid, palabasin to, pukin ang ina, naka-image, takbo palabas, oh. Angat mid, ang bilis to akbo, no? Oh, low mid, boy, low mid, darap L. Lower L lang nga, tang ina, nandiyan na sila Brian, no? Bobo, eh. Hindi ako. Tumilo. Eh, gago, naglegera na dito, gigit na na. Angat, ready, 1. Putang ina mo, matay ako. Angat na. Angat boy. Itabol na pala. Angat boy. Angat L, pasok L agad, bilis, may gagawin tayo boy. Angat L boy. Oh, compress. Banjo L to kay Dana, sama iba ron, Laser ba, pitik MX Tara. na dito. 3, 2, 1, tara, baba boy, bully si Lel boy, Laser. Wala, nag-mid, puking ina, tara, Laser na, wag na. O tara, angatin nga natin boy, palabasin. Wala na, lumabas na, low mid, R na boy. R, clashing down. Dali, R boy, R to laki Banjo, nandiyan yung ibang Phoenix boy, ready 1. Gago, dito na kami. Angatin nyo boy, angat pa boy, angat pa, R2 pa. R2 pa boy, R2 lahat, Reso pa tayo, R2 R2 lahat boy. Diba? Hindi makasali si Lel sa clash boy. R2 boy. R2 pa, pitik emis dito boy. Ready. Laser tayo boy, pitik emis boy. Anto ka na parte ko gar lagi pumitik, tara laser nga. Tingnan mo, una yung mga palong-palo boy oh. Low mid lang ah. Low mid lang boy, pukin ang ina nyo. Low mid lang. Gago na Uy, si Ren, rin. Gago, pinapatay kayo natin sa akin. Araw. Ito sa ikaw, gago pangarap mo. L1 na MP Phoenix ha. L1 boy, tara 3 to, tara L1 nga, angat na L1 boy. Ready, yan na, awan. MP lang. Nilipis lang to, naghati sila boy. Araw. Angat L. O tara, pitik MH boy. Kawa kay Reds, kuha na pangarap. 2-1, tara baba boy, walang MH yung party ko boy. Tanga! Ewan ko pa po, tangina, taruan boy, angat. Sorry. Bawa angat yata, EVP yung mga yun ah. Kumindot Ayun na, na, kumindot. MP3. Pitik nga, tara angat, 3 to, tara angat. Tangina, wala pa rin akong MH. Ang lala na boy, kanina pa. Jojo ata. Ay, gago, sorry. May chat pala. Low blood na MP ha. RJS muna. RJS boy, ready. RJS lang. Mag-loop na ang Tara, puta. pumus tayo boy, Phoenix Hindi, sa gago akin. na, 3, 2, 1, tulak, Phoenix by 1. Tulak niyo boy, tulak pa boy, tulak pa kinoti. Tulak boy, tulak harap likod. Tulak harap likod boy. Bakit na to sila mag-aabulan dito boy. Tulak harap likod boy, tulak harap likod. Ready, compress nga gitnang gate boy, reso patay. Reso muna boy. Rico, yawa. Tara, pitik nga MH gar, pitik nga boy. Pitik nga in 3, 1, labasin niya boy, par 3 boy. Resyo ko. Resyo patay, MM pa to. Patay niya. Okay, patay. Dito lang, upper lang. High plot muna. Ayun, na-isang smoke. High plot muna, Gar. Asan na yung iba? High plot muna, boy. Renzo yung pang iba dito. High plot pinag, boy. Makro ko dikit. Puking kinang yan. Dali, bababa tayo. Hindi tayo mag-stay dyan. Ito na lahat. May image na ba lahat? Compress pa, putang ina ni Brian. May sariling mundo. Gago, naglakad nga lang, namatay ako. O, tara, 3 to, tara baba, mid. Ito, pala nyo boy, babay nyo na. Sobra, linis boy, linis. Maubos kayo dyan ha. Linis pa, kaliwa ko siya. Kaliwa boy, kaliwa. Okay, linis pa boy. Linis pa, low plat lang, reso pa tayo. Gago, nabatay sa ano. Blood ring yun, gago bobo. Reso pa tayo, low plat lang, Gar. Low plat lang, dali, low plat pa. Compress pa. O, tara, pitik MH boy. Ready, angat nga muna, 3 to, tara, angat tayo, plat boy.
Angat tayo flat boy. Dito lang. Hindi naman sila nagsabay. Nagsabay? O tara, bababa tayo low flat boy. 3 to, tara baba low flat boy. Kanan pa L2. Dali, kanan pa L2 boy. Mga Galing ni Kulog mag-EPS, boy. Dali, tulak nyo nga L boy. Tulak L. Ito, patay nyo to. Talaga may future ka rin talaga sa pag-EPS, Kulog eh, no? Tulak nyo L. Tignan mo. Turat mo ako ah. Inisal boy. Huwag nyo i-bypass yung archer oh. Inisal, pasok L yung mga namatay boy. Pasok L boy, mga namatay boy. L na. Sama lang boy. Sama kayo. Parte nila kasi L2 ah. Pitig nga MH Gar. Pitig ka ready. Lumabas na. Tara, 3 to, tara L2 boy. L2. Low flat boy. Angat boy. Low flat tayo. Talaga may future ka rin talaga, bes eh, no? Niligaw ng lot na Oo, solo. baba 3M dyan. 5M ata, no? Low flat boy, kita. Baba 5M dyan kay Kulog. Expire po. Talagang kaya magtatapan ni SM talaga yan si Kulog, boy. Magaling Tangina mag-EPS. nyo, dito muna kayo sa bilog. Pintuan pa. Tangina nyo, nagutuan pa kayo. Mga bobo naman kayo. Conference nga low flat boy. Ayun na, Phoenix sa'yo. MH boy. Ready or up, ready one. Parapin nyo. Tingnan nyo, tulad na kayo. Putang ina nyo. Kita mo. Kuha ko yun din. Kuha ko yun. O balik na low flat boy. Balik, kita lang. Inayaan na nga kayo sa lumabas eh. Tingnan mo pa. O pitik MH Gar. Pitik boy. Kahit Daliel ah. Pitik boy, harapan nyo lang. Huwag nyo abulin. Ready, maliligo na kayo ng angat nga high flat boy. 3 to tara angat, high flat boy. Angat, bilog lang ha. Bilog lang. Focus din nyo eh. Puking ina nyo eh. Inayaan na nga kayo sa labas. Hindi na sila nag-aabula. Yung top po, top 6 pa si Lil. Yun lang. Tangin na, habol kayo ng habol. Hindi kayo makapakiusapan eh. O, tangin ang yan. Compress boy. Tara, pitik tayo, mage. Tara baba, trito, tara baba. Diyan ang clash sa baba. Sa gitna yan, ha? L2 boy. L2 boy, L1. Tulak nyo L1 boy. Tulak nyo L1 to. Wala. Ito L1 boy. Ready one. Up. Ito si Lel, patay nyo boy. Resto nyo nga to. Ito, makro ko boy. Resto nyo to. Makro ko, dali. Resto nyo boy. Naka-refuse. Wala. Gago, DC ata ako. L1 boy. Pasok kayo mga naman. Ay, dali. Uy. Pitik nga, MH Gar. Pitik nga boy. Ready. Pitik. 3 to, tara baba boy. Baba, laser boy. Laser bilog. Laser bilog ah. Wala nang sisilip dyan ng mid boy. Laser bilog. Ready, R2 tayo, 3 to, tara, R2 nga boy. Angat, R2 boy, R2, babay nyo agad R1 boy. Okay, baba, babay nyo R1 boy, baba. Baba na R1 ka, ready na, 1. Up, tulala to Phoenix boy, maunahan pa kayo. Tulak, Gar. Reso na agad, boy, baka makakat MP. Reso boy. Reso, patay, wala nang shuffle. Bako na iba boy, baka makakat yung MP. Ayun na MP ah. Harapan Ayun na na, Arto MP. boy, harapan nyo Arto boy. Harapan nyo Arto. Pasok ka rin mga namatay boy. Mabobo ng MP, gago Doremi. Wala na mag-aabol boy, harapan tayo pa. Oh my May god. mga namatay boy. Tara pitik MH boy. Ready. Arto tayo, 3 to tara Arto boy. Takbo. R3 na, nakaangat natin Phoenix boy. R3. Dali, RGS, high flat gitna agad boy. Wala mag-RGS, high flat gitna. High flat gitna, harap LGS ah. Tangina mo, hindi umangat. Ready boy. O tara baba, L3 to tara L3 boy, L3 pa L2 boy, pa L2. Ando na, sa L1 na nagka-clash yan boy. Sa L1 na nagka-clash. Ge, tulak nyo L1 boy. Ge, tulak, abot niya image niya. Tulak pa, linis lang tayo. Ito pa, sudutin nyo L1 pa boy. L1 lang, ge, sudutin nyo lang nasa baba. Angat L boy, wala na image boy. Angat L. Wala tayo abutan boy. Potak. O, tara, pitik image Gar. Pitik boy, tara 3 to, tara baba. Low mid boy. Low mid boy. 3. R1 na, 3 to, tara ka R1 boy. R1, ready. Ala, 1.
Pita mo lahat ato boy. Okay. Iskilan nyo lang boy. Hindi ko na bilangan eh. Angat pa boy, angat pa. Walang papapatay boy ha. Ready boy, harap mid. 3, 2, 1. Baba na mid boy. Baba na mid. Ito pa MP. Angat. Ready 1. Pangatin nyo mid boy. Okay, angat pa mid boy. Angat. Pasok mid yung mga namatay boy. Angat mid. Pasok Hindi yan mid. po. Boy. Why? Indoor. Dali talaga mau. Pasok L boy. Tapos di nyo napatay. Pasok mid boy. Pasok mid agad. Bilis. Pasok mid. Tara pitik image boy. Ready. In 3, 2, 1. Tara laser nga boy. Okay, laseran nyo ah. Laser boy. Kaya angat pa. L2 boy. L2 Oh pa. shit. Umangat yung Phoenix boy. Rebit. L2. Low plat boy. Mangat nga. Puking na low plat boy. Si Phoenix. Low plat ka. Low plat lang muna. Wala. Baka may auto rito. Silipin ko lang. Okay, low plat lang. High plat na nga. Puta na. Nandito na kayo. High plat na boy. O, tangin ang hirap nyong kausap ang puta. Tangin na, bababa naman ako dyan eh. O, tara, pitik MH. Ready, baba na tayo. 3, 2, tara, baba na. Wala na. O, na boy. Par. Dito ako sa L. Tangina. Nakita ko dito naglalaba kanina eh. Nasa mid yung clash boy. Nasa mid. Low mid boy. Low mid pile. Okay, tulak na. Andito nga sa akin. Ayun, sa mid oh. Ito, maliliguran yung pile oh. Putang ina mo. Live. Linis pa boy. Ayawas! Tangina mo. Tangina mo, wala akong napatay. Puking ina mo. Habukisted. Mid boy. Ang ina mo nag-SP. May SP doy. Gago. Ito, Felix. Lalaban doy, Felix boy. Sakto yan. 6 ng ano. 3, Okay, 2, upload. ready, 1. Tama, vlog. Ayop. Pindot ba? Hindi na ata kailangan. Wala. Lala. Awas. Dami na naman doy. Yawas. Ay, gago. Unti na lang yung kara. Hello. Wala mo.